Embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Indonézia, Roberto Sarmento de Oliveira Soares, simu orientasaun husi Xefe Estadu molok bá hala'o knaar iha Indonézia. Segunda-feira, loron 5 fulan Agostu, tinan 2024, Embaixadór Roberto Soares hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Diplomata timoroan ne'e simu orientasaun husi Xefe Estadu oinsá mak bele hala'o knaar ho di'ak hodi kria relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia. No iha hasoru malu ne'e, Xefe Estadu husu ba Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia ne'e ho kapasidade ne'ebé iha, oinsá mak bele kria di'ak liután mekanizmu no kooperasaun foun hodi bele haklean kooperasaun iha área seluk ne'ebé iha ona, hanesan seguransa, edukasaun, ekonomia no seluk tan, liuliu liga ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Instrusaun, diretivas para ke oinsá ha'u bele hala'o ha'u-nia knaar ho di'ak, nu'udar hanesan embaixadór, reprezenta ita-nia nasaun iha Indonézia, hodi buka meius hotu-hotu para haklean nafatin relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia. Prezidente nia mensajen maka halo servisu ho kapasidades ne'ebé ke iha, atu bele dezenvolve, bele kria liután mekanizmu ka kooperasaun foun, hodi bele haklean para além de kooperasaun iha área sira seluk ne'ebé ke ita iha ona, iha defeza, iha seguransa, iha edukasaun, iha ekonomia, iha sosiokulturál nian, maibé komu iha momentu ida-ne'e Timor mós iha hela ámbitu atu sai membru ba ASEAN, talvés ita, komu país ne'ebé ke besik tebes ho Indonézia, bele buka oinsá atu esplora kooperasaun di'ak liu, hodi reforsa ita-nia adezaun ba ASEAN atu nune'e ita-nia mehi atu bele kontribui ba organizasaun rejionál hanesan ASEAN, bele mós hanesan ho membru ASEAN sira. Portantu, diresaun, diretivas ida-ne'e mak ohin simu, para além de ida-ne'e, com certeza, pertinente ka fundamentál tebes, hanesan ita hotu hatene, komu ita iha ita-nia fronteiras ne'ebé ke liga diretamente ho Indonézia, hanesan fronteiras rai, no fronteiras tasi, iha mandatu ha'u-nian, buka oinsá para atu bele hetan solusaun ne'ebé hodi fó benefísiu ba ita-nia nasaun, hanesan país viziñu, i liuliu kria ambiente ne'ebé ke nakonu liután ho espíritu de solidariedade, amizade, para atu haklean pás no estabilidade iha fronteira. Portantu, Timor-Leste ho Indonézia hamutuk hodi reforsa Timor nia adezaun ba ASEAN, tanba Timor-Leste mós iha fronteira ne'ebé liga ho Indonézia, hanesan rai no tasi, no ida-ne'e knaar embaixadór nian hodi buka solusaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.